Къурӏэным езым и зэхэлъыкӏэкӏи, и мыхьэнэкӏи, и зэкӏэлъыкӏуэкӏэкӏи къапщтэу щытмэ, абы хуэдэ зыхужиӏэни, абы хуэдэ къызыхуэхьыни зыри щыӏэкъым. Ауэ абы хэлъхьэж мыдкӏэ Къурӏэным хуэдэу мы дунейм ядж тхылъ, Къурӏэным хуэдэу зэрагъащӏэ тхылъ, пщӏэ зыхуащӏ тхылъ, ауэдизрэ традзэ тхылъ щыӏэкъым зырикӏи. Ауэдиз илъэс бжыгъэ хъуауэ зэӏэпахыу, нэхъыбэ мыхъумэ, нэхъ мащӏэ мыхъуу. Миллион, миллиард бжыгъэкӏэ а тхылъыр дэнкӏи щыӏэу. А зы закъуэмкӏэ уегупсысу щытмэ, а Къурӏэным хуэдэ мыдрейхэм зэрахуэмыщӏынур къыбгуроӏуэ, къызэрыхуэмыхьынури, утыкум къызэрамыгъэхьэнури. Щыӏэ нэгъуэщӏ зы тхылъ мы дунейм ауэдэу цӏыхухэр хущыту? Щыӏэкъым зыри. Хьэрф зырызу зэпкърахри бгъэдэсщ ар, мы хьэрфым мор къокӏ, мы хьэрфым дей щӏыхэтыр мыра, зырыз цӏыкӏуу ябж хьэрфхэр. Дауэдизрэ къэкӏуауэ щыту щытмэ, зы хьэрфыр дапщэрэ къыхэхуа? А зыр нэхъ мыхъуу щытми икӏи жысӏэурэ, абы лъэныкъуэ ӏэджэкӏи Къурӏэныр ядж. Аллахь Тэхьэлам мис ауэдэу цӏыхухэр абы хуиузэщӏа и тхылъыр зэӏэпахыу яджу мис ауэдэу ящӏыну. Ар Алыхьым къуимыгъэхъулӏэмэ, Алыхьым и дей къимыкӏмэ, зыщӏыпӏи къикӏыну.